baby. Hold on, that's when it comes to talk to each other. Mama no mandiwe, goro no mandiwe, jiwi wanu. Trove watrana goro beji maisa, trove watrana goro beji maisa, mama no mandiwe. Panyao de cambio, y no manco. Jenjeloyo minomako mami nene servisa bita kifa malibita midondro tuego minomako baño de cambio no mako. Visabita kifa malibita Dondo dueño No manco Sabe du dapele Sabe du neni na kamra ukadoro Sabe du dapele Sabe du neni na kamra ukadoro Vaya sabe du dapete, sabe du neni na kamera ukadoro. Sabe. Pichu unsrefo, da meki wankafo. Aye, sajina doro. Aye, sajina doro. Aye. Chema pichu unsrefo, da meki wankafo. Aye, sajina doro. Mama Diego de Nyafaraisa. Mama Diego de Nyafaraisa. Teya sukumi dada, no mi dada Teya sukumi dada, no mi dada ano mi dada, mina huma, ano mi dada Teya sukumi dada. Dada mina uma anomi dada Pesu kumi dada anomi dada Pesu kumi dada anomi dada mina uma anomi dada Mate sukumi dada anomi dada No prefanyo ma obia
obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. So ten so, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. So te so, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. No pray fanyuma, obia no pray fanyuma. So ten so, obia no pray fanyuma. So ten so, Obia no pray fanyuma. ma so ten so, Obia no pray fanyuma. ma so ten so. Sumai pele fa kama e. Ano sabi kama obia o. If you no sabi fa kama o. Dai no mudu kama obia e. Sumai pele fa kama. Ano sabi na kama obia o. Te pele fa kama e. Mai no sabi na kama obia o. Yumugo wasi dai mukong. Ayadoro maite, yadoro maite. Yadoro maite. Obia yadoro maite. Yadoro maite. Yumugo sreka dai mukong. Yadoro maite. Yadoro maite. Yadoro maite. Obia yadoro maite. Yadoro maite. Oh yadoro maite. Yadoro maite. Yumugo sreka dai mukong. Yadoro maite. Obia yadoro maite. Yadoro maite. Yema kanta chama, kanta chama. Akanta chama. No amira ne bed mi, no amakane juk mi kanta chama. Odi mensen, goeiedag, goedenavond, goedemorgen. Odi bradansi sa ngala speaking na sa kapasi. Me barodi, me takodi inane fanane fatata obia garo konfo. Chima kabra fu kabra prove. Mi piki fu grong, mi piki fu busi, mi piki fu lokto, mi piki fu sabana. E barodi ji inima bigisma sadalon tu me ba origi alla de bigisma funu sancha u kotek fesa televisi, a radio, a telefoon, fuko acha program a konfo na visani. Ik ben iemand anders dan genoveerd. Odi bradan sisa tide na sonde en kan sabi all sot sonde tide 24 September 2023. Tide na walende jaso en wan kouru ting ano kouru ma wentre bigi kon na un Doro undap unsal elibi abra watra. Ik ben zit ik nu juist die mensen. Goeiedag. Me baro alamala wan bigi odi. En me baro da penasranang po derape na para a koroni dikeri saramaka buba brokopondo si palawini dri tabacha langa tabacha dape na impara maribu dape na latu pasi pon buiten pasi kweeklus. Ja van weg dape na Turtonnen dape, na ini Sonnypony dape, na Melkedam, na Abra Brochi, na Poude, me baruan bigi oriti de tapason de bakanalisi. En des maar na Frans kura me baruan bigi ori dape na Celine, anga Veroniki, odi, anga Daniel, ala de bra dape en Rinaldo dape na in Frans kura me baruan bigi odi, mi bella bradisi, mi bella los mama mensa, me baruan sweetie odi. En me bares maar na Holland dape kondre na in Europa pe akore bigitu dape na Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, Zwolle, Lelystad, Hilversum, Wallamala pe me barua bigi odi de ko foto sa kari bembre dape od an foto na Amsterdam ma odi dape me barua bigi odi tide tapason des bakana en dan me baru dape na in België dape Orlando Consuela, Daniela, want Daniela dape baka, anga Catherine, anga Patrick me baro dape wan bigi odi alas maar dape in België me baro wan bigi odi tapason de bakalensi, en me bares maar dape in Frankrijk, mail sanga de piki en veng, odi les piki gran anga sakafasi en iedereen die naar me luistert vandaag me baro wan bigi odi. Dus maar bij afjaar zo in de afgelopen dagen, me was teru op een sweet day, misabu op een sweet day, bij op een sweet day, de was afjaar zo tide, op presidio unya dringen en dus zou voor doen mensen. En de wansa cha de lobby gona sabana in de afgelopen dagen en tide me condolero alamala anga overlees mensen. Odi tide otak espalido ik wetak ga de abra de takru kom voor anga de takru libisma tide otak abra de boom libisma. Want in ka absoluut takru to. Im abuan to. Da otak abra de boom. Maar mensen sabi wat teguno o lobu srevi, o braso srevi, o bribi na tapu. Tego fisa speaker no just luko chinso no ma lukisre boom dan in breiti sa ye shida pe in breiti
Je is een mooie vrouw, een mooi maninge. En in taki, mina een mooie maninge, mina een mooie vrouw. Nogo sukusa ino abi. Nogo dusa ino abi. No luku trawa pa trawa luku. Lobby sa anana tata jiu. En de tevreden sa anana tata jiu. Dat na abalangre. Aso you waka. You pasi sa you een waka. Aso libisma oshi suma na you. Omdat zij de branche sa. Er zijn vele sani manipulatie kom kare aan de manipulatie tapa grond tapu sa epot wie in wallo problema en dan wie waka go in de problema dati te meta kui werk in het met de tak abra miseref tu mine tak abra trawang maar met tak ang wala mala bransi sa ma miseref de in het inatori disi want mina wan libis ma mino kataki. No, ik kan nooit in dat fout. Ik ben altijd of mi op alla de kopo tapa grond tapu. No, mi na alla de kopo tapa grond tapu. Na sana tata Jimmy adat bita kire fa metagi. Mi ina ne va na patata. Mi metak altijd mina konfo fu konfo, mina gado fu gado, mina chima fu chima, mina cabra fu cabra, mina profe fu profe data mi. Iba stam aso me charen ko na pesi dat ala santa ki dam mi dape. En uno schreef na saúde dat we agaro fu schreef because we can make you can broko we can go to the taki me stop broko me stop do this me stop do that de shit afi tak apisito dat you na you schreef want if you no basi fi schreef you no garo fi schreef dan no it can do your artist as ma tell that you go do maar soms ma sorry bisma artist trawa tell dat gaan zo vele malen in het verkeerd en dan op de waka tapu of de shitrawa dusani en de wango dutu en dan sa extra dens revi go do ina toko met toko maar ina probleem want omdat zij de branche is ik moet mijn telefoon even asson even voor asson te met tom si voor bare mena sa pe mo anyway komt op hier dan maar aha ina manipulatie en daarom branche is asabun te you artist revi on solibisma to konfe takanga den of konfe so de sani masa de do den luku sa konfo so den omdat ze de helemaal wan trapasi en te you de wan helemaal trapasi dan of ya wan tra denki fu you revi wan so ma solibi ya sombra na sisa de apon so denki takion no wan obviamente tapa gron tapu kan setting ivastan wan den konfo sa de abibigi Brasisa, ina bigi ina chin konfo. Ini wan konfo, ini wan obja, ini wan yokana fu en srevi. Ten tak ni en srevi, dat betekent a saben sa sabi sana na tatagem. Ibasta. En altijd jabi basi moro basi. Ibasta. Altijd. Te metak basi, dan metak gado, kompoten gado. Jabi altijd gado fu gado. Ibasta. Omdat zeide, zo'n ten je prak seri taki, vai dape, akova en sorry sani dan ben je geweldig dat je biggie no je na altijd om sabi wa una piki funa na tata sayo man do ik kan te kwam preti de broken dat ik teken de poten bakana wan atro ako wan lem dat so de ako wan maar da wan trakonvo e kom baka e teka sempre ti se broko de meke moro geweldig je verstaan. Daarom aan het defu gafa wan fasi taki ya i bigi. Ja in gafa ji konfo taki da machti. De machti sa de abi mag. Maar in aba denki dati yuna moro bigi wan tapu agron tapu ya aba moro ya de bende ya ba beste konfo of beste of beste yoka. Omdat die asandat ne bestaan. En bestaan. Wonder de moro wonder ya full wonder dat sonte furu funoshi en so lesi abisma sa e contact de abidisi de abidati maar dan hebben noti den play abi den play dat is an e bada de ede maar de isabi konfo e kisi you ano ye kisi konfo maar meesters maar de kisi konfo ik versta of de kisi obia en asanati de furu ade. En je kan merken op, because
milikwan ouro program op YouTube van Convo Pre. Dan ina Convo Pre to. Dat de mij play apuku. Dan wan libi sama, wan sama wakako nga taka abi apuku ne tapu da wan ouro to. Deze ap sanga dwa nga ouro. Afua ouro. A ouro beso, isa pa ouro langa to. Afua ouro, koso. De kan sap dape, ano wan puku da gado dape. Omdat zij de wan puku no dom no broken ouro. Of eva kroming op het rechtbakken. Je verstaan? Maar krom a ouro, omdat zij de, je ziet dape, tak sande dape, toch? En zo dape taki geba, dat man apuku. Man apuku wan nooit wan konvo aben prodo, do broken. Nooit. En dat dat konvo doen. En dape, you kan zien dat dape direct, tu taki, wan san no boon dape. Wasano bunda en de shi a sempre samarati e su trobi anga de pokuma. Da you kan sabi taki wasano bunda pe srevi. Trawang e tek ouro tak de dansanga ouro mara de figure shanga ouro. E was de ati sepi safe sanga des marisi na me chance gewoon na wan toneel. Isap te wan shi i wan lafu chunso. De luku de preso leis. Yo lafu. En daarom abonte gewoon pre, hè, dat je luku bonsa de soma pasa nego en luku de poku sa de me play en dat vastva de konvo e dansi dat je kan pull bepalen want dat je dit na comedy. Maar sami want tegen uno tek nooit saweshi na dati. Want kori lai en des de konvo se kor voor to na wan bagro. Hij kost zodanig dat de user heeft praktisch naar de waarheid. Maar na zo. Na stellen aan. Even dan, ora compora pre. Want meestal van na pore compori pre. Daarom a obiasma, zij loma pre to. Tijdje a geval is die, am jompo direct. Maar meestal van de obiasma, tap de pre die hebben geen kaas. Deze no sabi. Zij de dulong on atenti. Tegen de comedy die ze pure, go na de suma, na conforete, a confortaki. Evi no gos domo mo pocha strati. Evi no gos domo jisheng. Betri gos dom. De shi na confortare asi gos dom. Rustig en nooit a henita no dans mora. Nooit mora dans, nooit a henita no dans mora gos dom rustig. Of agwe. Omdat zeide, a obia sitaki, si sandape. Matena abi aifushi. En praxeri tjuna, gewoon in praxeri tjuna. En het gewoon dat je sabi, actie je bigisma voor jou. Dat je zegt, sitak, want sando bunja so isabi top. Dan je jompo. De luku de lafo. En daarom, jabi furus ma, san solisi, deno abi, komitake deno abina te zijn deno sabi na sa obiasma eteiring dati de teke en na bribi daki de potare ede ibastan dat te you know le kwa obiasma waka doro miti desma disi adi desma waka komichu no kontakanga you and that you go like kotwa luku ji desma disi de te yasma di te luka san dape na wa chimara pa wa chimisi ibastan dat is mij jompo eskreki. Hij taki, wacht. No, maar na wan ingi. No, na wan komanti, want dat ena komanti. Ja. Maar lefa met u altijd taki te wan konfo konto. Dan, eva waka kompas da broko, o taki ne tongo. Toch? O taki ne tongo. Maar so leisi, na bakrus lefi e prelati. Before dat doro to. Do bigi takwan soort falsani sa ameki. Soort falsani. Tengo wanneer maar je look im achi. Tengo sapte on cover na etak fals hè. Im achi na de woord to say taki. Na woord to say taki. Yo sabi even puku even comment even ingi of zo. Omdat zei de zei taki to etak herhaal de same woorden. De same woorden herhaal.
Daí para bakru. Ótimo. Ja, weet toch? En ik als je altijd tap zoals maar. En te dansen. De dans altijd als een passie. Altijd de dans als een passie. Altijd. Im luku boom. Tap zo'n clips. Taki. Teyeshi sama. Altijd na zijn passie. Altijd de playa tape. A recorder. Of de playa CD. Of de playa DVD. Player. Altijd. Dape you kan je dape. Na no dape. Na een toneelstuk. Het is aan een toneel. Ik moet tegen wat fatu je alafu. Was apisa dati. Dat is shit api story dape. En dat zo'n ding de libisma se go suku yepi na soms ma hè. Des mij waka furu en de abi furu sari in de ati. Want de praseta ki on sami do so yongo. Safe sangami. Iverstaan. En zo lees je naar Laulosa niet. Zo lees je naar Laulosa. Plotseling idee. Alasane gopung. Plotseling je begint los. Last disi. In make money. Fa ibe meki. Arokofi e begin. E go slow. De ibe do. Ibe roko ala day. Je roko 3 day. Of je roko 2 day. Of je roko 4 day. You know. Money koini anuma money ne tang. Je make money ma amone goe. Ira beto. En a sanda tito brada to. Na de boeng sama. De boeng sama. De boeng libi sama. Dat wordt correct. Loko. Suma na boeng libi sama. Suma na takro libi sama. Dat we bij afgeleden. Wat boeng libi sama to. E ati safu te. Moro furu de sonte de smalisi. Aisa dade kokosoli. Aisa na Aisa bari. Aisa komt potent boek. De Aisa ik bara de tapu. Je verstaan. Anoe alla mala. Omdat zij de desmadisi to. De Boeng Sama disi. We tak Boeng Sama. Omdat desmadisi to. E de shi. Wan problema de. I waka mi ding. Do go. En dat do yepi. Do yepi. Maar soms maar toch, zo'n Libische maar toch, de ati bita, de mek misbruik voor abon ati, voor de Libische maar disi. Omdat zij de shi asma, toch, en je denkt de go, en ina wan money, ina chin sodim, ina chin sukurjim, ina challenge, asodeji. Wanneer plaatsen de aide piking, of a man of a vrouw dat is je. Maar de no sabi taki a Boeng Sama e koten bere e taye bere tranga e roko tranga e mek bumuiti toch fu yepi. Bumuiti mek de e yepi omdat die na ati na yo kasa abi watai an de kon voor om bostabo ne kon voor ne player kon voor No, abisarati. Como nazarati. I verstaan. Na bumfa yoka, ayoka, e yepi. Maar des marisi, no sapsa de du, nanga bon libis marisi. En a bon libis marisi, no sapsa e wang esrefi. Want alla lezi, ikare, ailonko yepi. Ino kan kami na presia, ik kom ik ga me klaarmaken. Of, ik ben er bezig aan wansani, maar die als me kom go, als me kom. Ik bel adenape. Alas ma e yepi sama, yepi e yepi. Maar, asan dati, e meki taki, wan ting, o kong, taki alales masa a yepi, da hebi dati, o waka komite no. Toch? Want inge placer taki, met de boom. Want abij bij manipulatie, dat je moet goed doen en dan ga je goed weer ontvangen met awalei. Awalei. Wat dat goed doen kan kiriu, kan puchatoso, kan malengriu, omdat zij de branches, kom voor
Toch? E di you konvo a konvo sa you abe konvo sa you abe na fu you. Ano fu tralibi sama na fu you. A machti sa na tata jideng na fu you fu yep you. Toch? En dan if you know like libi sama, e take you koloko. Toch? E praten jagron tapu kompotenso. Tade konvo luku taki. Oh, waktu ja so yara. Mine ja sanga fu prati. Want safe sanu to bransi sa pos mi godon bota patodat. Safe sanu. You e take you kutaki i potwa moni na wasei. I tayi bere potwa moni na wasei. Fu go buy wan bruku, wan eskas, wan yapon, wan directoire, wan bea. Of i potwa moni fu buy wan san wan de chin few. Of do anyone sani. Dan no, buurman of buurvrouw, tante of oom, moeder, papa, sisa, brada, waka kayo. Maar yung, sisa yung lukum, ida een biggie probleem. Ina money disi, mi klari, so problemas don. Dan you know ang sweet ati, isab ya wan money is don ape fu duan sani, they go in a money. I go na mo ni mati praxer komi ye pasma. Ma you no sabi te you fast amoni dati. Ida problema ba. Ma no shen direct. En asa tu sa we for giti altijd. En wanneer ati no streep en daarom met kom ati no streep altijd. You feel you denki altijd om dat zijde te pransisa. Den convo, na convo, oko bari te tak te a yorka for you. Asan se edu, in tapen. To te iwan, mooi. Afire kon, mooi. Baka wan ten baka, je do a sem baka. En a ten, a yuru sa yo langa amoni, of a yuru sa yo langa you krakti. Jatra libi sama. Ishe piki direct akio. Inom dua san isi. No dwing. Mana yo kai pussy fu dwing. Ifo stan prasida. En dape no. Je prasida po meka money of ya. Mi kan go tem komba kamisa du samim do. No. Te komba ka. Na wan trateng. Amoni sebe abi. O teki kande. Kari idi ko ke mena fenamoni atiki kande 2 day 3 day for ka money of iko fenamoni. Da fu pota money baka say teki o tiki kande 1 wiki 1 moon. En dat is even to bransi sa to. Atki bunto. You have hier bunte je pisma to. Je feel sweetie. I mean je pisma me feel. Je lach wie breiti. No. Na was geen heilig breiti. Wana no te je pasma to. De si baka go fen uit asma duwa hetra sang nga moni. Oba duwa, oba chayu go du, wansani sang, nube haab fudu. Oba sma leiji abra wansani. Abra wansiki of sang a leiji you. De tak, trais mina yepi next, mina go do dati, mina yep moro. Ma to, asesma dati no, safam kisha yorka fu you, si kish you, de kom baka wantrasani. Jongen, aan meisje me, aan pijskoro euro, aan inschrijf geld, me na ba money, me ap wat chus op ba, maar anosari, jongen is don jongen, maar me kies wat kas geld baka tu wiki, maar lati ba wan baka tu de me payasan eh, yes dono je praat, me je pas, maar je gaat in de fout. Na so as my kids yo praxis okay tawag sa company. No. Whatever asma of if you no bende and if you no be aba money dafa. Want sabi to sonsma solibisma we tax solis furang o mo solicito. And that is my yere.
te taki. Tak mo duso, me pot me sparo money patawan se duso. Da in des mai de potine ede ba falo konkisyo. De roka pisa tak sukwa money dape. Ito. Asa brada mi pa mi mo yep mga tori dati mo godlu dati. Mar asa nati abunjas masay ko na yuko aksi. Mano bunji yu. Ana trobi sang if ye body of ye waskrosi of sang dan ye shi asmano sa aksi fu ika boro asan jimi. Maar je chas maar is dan gewoon of ik wang matigo koiri of amoparo kago sribi of sadu. Maar you is die weer uit. Maar de ko actie sani, you nanga bon ati. Je tak want ilop do de sanati. Ilop kri prasi. Maar ano you weet dan ape. Yepi dit toch. Mana a misbruik of kutaki. Gacha mi ga presyon. Mi gote kwa sani ma. Yo mina forfur en mina forfur money tu ika. Ye job kade ye ibe jonko of san ibe rus isting. Dan wan brada of wasa of suma wan matiko tak. Yo chami ga so presi mi go du so sani. Ye jonko go brr. Maar je bent bezig doen als aan. Die is ready. En zo ten se hij staat zo lazy. Te you jump ek godan. Ibanti go boro. Of je stop ray. Of je go je aan aanrijden. Kan je zelf zeggen kom voor ik schrik even. Plotseling kan je aan aanrijden bosta maar je stop update of je chassan update. Maar dan waarschuwen dat voor jou. Tak je nom jumpo. Brpap. En sote kiseta im tapu yepi sama. Wada sa isa to bransi sa to. Teresa ang visanga yu to. Tapay ma okong. Tas trafu okong. To, tas trafu sa yo kisi. Ay koin alasot pasi. Alasot pasi brada. Kung plostre ye bigi kiserati. Plostre ye de bigi ati. Plotseling ibrude ga loktu. Plotseling tinggal presi sanodet van belang. Smakari yesiki. Of zonti no man finis roto. Of solisi. Gewoon is daar also. Gewoon zo een kosu naki bam. In ons opzijde. Da plotseling zei sang you. Ide tato so. Fini tato so. Tato si finis refi. Data fenwa sani. Bak mau tu ki data ko opereri. Ta yurdoro de na machinoti. Igaro ko. De mata gera ya sa na aroko go slow o koti euro of o koden deifi. Ya se, Ofa. Save saya. Bibero ko, CB day, 65 day, prosteling, sanel, negobung, prosteling, imekuwa big money, brap. Kiswa mo money na ano. Bam baka watu wiki amoni verdwijn. You know sabse say doang amoni. Amoni, ko ini ano amoni. Idu ala so sani. Of kontak ikisa moni. Plus yung payman kong. Plus yung do disim, pay disim da. Plus yung go datra seni go mapret yung go pay dresi. Yung go pay amone gwe. Kaya kasi yung save sa yan so yung. Sana me do verkeerd. Me do verkeerd. Wat doe ik verkeerd? Kaya lo wabo numa. Wabo uma. Maar if you go aan kwaksaver, tá? A kwaksaver daqui por não. Isti rebião. Isti doti.
Na doti shabi. Mi wasi wang, watu watra. Da koloko komba kaira, no span. Maar if go molo na wai, molo, taklu. Obia sama. Amata no span mo juan san da koloko komba kama na kiwa bakro. Piao. Apa mana kiwa yorka piao. Nona, as 15 mo tega sana 15 sa musu doara. Maar si o meu probleem je go kre de obia sama e chako potap yu edeno. Ikisi yoka ikisi bako. Probleem dape, i chawan san ko bere. Probleem, ye shi sari na ose di sala so sare. Ma akoloko we konto. Roko bigi kom, ye make money, amoni ne gwa money tang. Maar dan laten ze op staan ook. Nou, maar geloof aan jou contact. Me los tu aan era. Me doe zo. Je praat huh? Maar je praat serie. Na de cover voor you. Maar nou, ano you cover na was sa you go take ko meki. Je verstaan toch? Na kisa sa mus bego do. In tapu do boom. In tapu voor absarati. Dat je mus do. No was next thing do. Imgo aksi atrasan imgo aksi na natata nanga de konfo na de WhatsApp sanda sabana sabe de before pomo asi papa sei go aksi palo te kwa krabasi ki watra of ki malasi of ki sukru watra aksi palo dat na ala sei mus do next moro sudra you tapu do na bu sa ye denki do want ye praxe na bu ye do mana na ogri ye do yisrevi. Want son te we praxe takia. Isabito, me abi say de mi no man G. Mine tak inom G. If you can permitteren en if you can G you ching, you masra. Of you mama kan de. Maar imama nom de wan jongens masaka roko etesa is dat also de nedo geen ex. No. En im luku des ma polulu for she G. En inom G fu inom meklides ma ko kishu. Im actie zegt dat if you kan G. Dat je kan permitteren dat you kan G. Maar im de voorzichtig. Inom jompo is anga gauw. Want dat probleem is kon en ik was aan het en maar dat door toe. En na ki tranga, boem tranga dati. So is na korukosu ya kisi. So is na je baby se ke actis heb je ons sang. Aso mi sabe abso fu koloku. No alla koloku ma mi koloku gwe ara. Je bari gau biak na yo mi no sabi. On sapwa sani mo tegu wan sanja arrestegya. If you be abi if alas ma koloko. My plus la koloko stop. Ano gwe no apreciara. Na koloko no gwe a koloko deite. Ma bikasi you legrebisma make you fault. Bikasi you no artist review. Bikasi you tranga yesi. Bikasi yeshi santra fasi. Bikasi a bible manipuleer you. They go in a verkeerd. Maar sabwa sa to branasisa taki den bun samato de lobby yebisma and they do dati in den they feel aswiti. You know that I can't do that. I as my baby want big problem me pass my young. I mi pura itasani of me kide wan pretinha of me charap ma brana go fasisa go dan president. Yo alasan be go boom alasan. Asma fe na bon fe ton. Madam you know the stanza must be do go stop. A moment you oppo go do sang. You know be plannen voor do a stop dat pe direct. En dat zo de kade ko voor roko. Alla sana fesi voor you voor do sai mus be do.
Dat a pasi voor je kring. Dat je teka money voor do so asani. Of je teka stone voor go do so sanga stone. Of je teki wagi voor do so. A pasi go, a de man roka pasi dat kokri. Maar dat if no de man krim a pasi voor you, they no go waka pasi. Dat de man roko so to. Dan so de roko to. So. De man ati no brong. Dat de kom voor moest doen gewoon dat het tak. No. Mas sabe, como for, abi paciência. Como for altijd a paciência, nanga de asi, nanga de pikin. Altijd. Dat de juan kans. Eerste kans. Kada de je tinlisi kans. Kada de moroforo, de je kans. Dat tako weet je dat dat taki, oké. Dat ook harde schrijven, even. Dat luku sayo duno te alasani san ibe abi ilas alasani of en ego srefi iverstan de sakwi nego skoro se nego next nego dat luku sayo pot ai ede maar uno vergiton sani de poti alasan ke ba inyo ede de sori ala de sani siba ba isaba san uli bismato only bisma te metak de metak only bisma misre dene only bisma we pergi tesi SSC iverstan of metak on bere fusani no im lukatori boom and if you no sabi axis revi wana axis revi yo sabi saipsa maar te do wang, I do 2, I 3, I do 4, I do 5, I do 6, I 7, IT. Tá? Dan, solisi, je weer gewoon plotseling is je weer. Dat plotseling in a presiri fu do noti. Na da pa bigi konto. A fon fa bigi konto. In a presiri, na wan guaro, komoro, in a wan do noti, es do no mo. I was dan te garo ko je fuga. Ala de so sani. En dan, je acties revi zeide. Zo lees je amoro losiki je kisi. Kies wan voor koutu, je kies disi dati, koro, porso. Alles zo staan in plaats van een bobo na ika justi. Even staan. Dan, zo lees je na ino wan yang. Even staan, een fugai. Ino sap sem doang is revi. If je firi taki, mim doang sani, maar sami musu do. En dan zei ze toch branasi ze toch. Sa une en ik kon nou ele takio. Como takanga de kompo voor me. Maar no doe dat tak. Onkar des para roko mi yango. Des para roko mi. Wat afro is takru ya da. Mana dat takru disi dati ala so. Je cukup terus ko tabasma. Iso. Of mi bro. Sorry sa mi bro bij pipe activalisi. Va, bivro, hoe gaat het? Wat? Maar bivro, je rewa mooi wat je era. Bivro, je rewa, ya bo mooi tasha, wa mooi brugo. Yo, karena ya, ko jarusu na tapu. Of je vrienden no. Ja, weet toch. Luku alasan saya bayar bij te praktik. Karena vrienden te jarusu, want ala dit samen bayar. Maar vrienden bayar gewoon omdat hij, want de samen na you know, abisan samen. Isa weet alle kwa tweeling. Maar dan, in plaats, you know, ik denk dat wacht, ik kan dat foto dat me, want dat na staan toch. Te probleem kon, ulop longa door zitten. We lomo beti oso pip, te met aku oso oshi. Lomo beti dat oso brup, golukul. Bevrouw, buurman, tante, oom, die zien na vriendin, die zien daar. Maar in plaats van tijd nog oso, en actie zeg dat wacht, joh. Kada fout da miera. No a foto da mi, mina schuld. Awasima, mo gao bia kapu. De long gua kapu no. Bruya o. Kwak sapo no mo go. Yongo pa basi. Alibi nego yung sampai gos boom ibe make ome money disi dati. Maroko pe lo problema de no de disi dati. Ik had doen aan luku se ipsa eigenlijk.
Obia taki, ay! Smart do you? Smart do you, Miguel? Smart do you? Stress, jaso. Ano bom stress, fi. Im doasan is hesesi. Wafu chaga busi go wasi. Wantim im go poto tu tangi. Tangi go poti. Da o shisa sa, alasan go boom. Ifrinden. Takru, takmofoi, ya fio. Wa pura fio, want de taxa na brai, pura hebi dati ala so sana kwaksa pra tegi. Da ye bribi no. Ye bribi de goina lau. Ishi to brada sisa to. De goina lau fu soso pe if you best don crudera nga yusrevi en taka nga yusrevi tak yongo a problemisyon. Bekis wan bos kopo so ante yongo. Beshi so ansan. Na dati yongo. En sana santo to bransi sa amui fatorista. Peye gogo yepi smato. Da de konvo aksitak ons mo kon sigara ji kos mo kon e chawas mo os meri fa sigara konji. Yo mines mo kon sigara mes mera ba sigara yo ma sana. Yo mi los tu ape pra trayongo. O wan ton bravo. O wan burn bono met kip. Trawi ki mo borera. Mo smoka sigara. Mo dringa disi. Mo baya champanhe. Mo baya kuku. Mo baya chocolade. Mo ine buying. Mada amori de let in you saka. Maar de sense is bij de diertje zo die a dieri toen ze nasa dieri klagen. Maar je ook klasse kayu of Jimmy kayu. Je le mi want $10 mi want bij biri. Ma money van no me up $2 van no pas bij voor bij one soppy of one sunny. Ai lu kuja so. Alle sani sek akon de konve lu kuto. A conver actie was aan mijn plasje, je want trawang. Je te kan niet trawang. O straf je yebi. O nak je yebi. Tini tak je ai trawang de maning lega mo choti ang amoni. Tini tak de gua mo choti. Te kamori gua mo choti. E place de dus ade do. Trawai te kamori gimane ngre sorgu madengre. Trawai sorgu uma. E place de luku den srefi. Trawai bay oso bay waji uma da ala uma bay waji ala tusego. Ano manengewa ala tusi. Mana sansa konve aksi fu di no ma do. Ta konve ko strafi da we bari konfo no boom. No. Na bom ati, saya praxia saya do, omdat die ati kring en ja lobby fu asa make you feel boom. Ja, make you feel boom, maar abon bakapisi. Abakapisi na yo viering, ayos doining. Iverstan. Mene taki unom do boom. Tapina boom. No. Uka do boom iwan hetra sot fasi. Iwesta, iwan hetra fasi you can do boom. Inavu taki inteka a koloku fu you toch en prating. Je kan prating maar op een klein 1%. Even kan 1%. Omdat zij de branasisa abusa you abito naf you naf libi buna nga yusrevi dat awa bun libisma naf libi buna nga yusrevi naf sapte wansan bun of wansan no bun imus bambeka different types tussen buna nga no bun sana bun ano de maar imus waka apasi sai you exchange you ai saki eina somi avoka dat na bun libisama. Maar we kan verschil dat je doe boom, ja een boom libis maar no,
abon libisma na enyu yusrefi. Yusrefi na abon libisma gisrefi. Die de kombo voor you. Ja yorka voor you. Dat na bom. Dat na bom. Maar staning ana a manipulatie sang trawang libisama mek we denki dat je tega doro uit je osso voor we yepi sama dat na bom. No? Want soms ma de play boom, had je nou, Bransisa. Soli bisma, play boom, maar de na boyara. Omdat zij dit master play boom, kan een programma naar je tapu. Kan een bedoeling naar je tapu. Voor zoeken, voor vinden staan naar je. Dat de play geen heilig, dat dit doet boom. Maar dat even go, luku moro fara, sa dit doet. Nou, ik heb de paspoort toch? De zogenaamde paspoort. De mij play boom. Wat zou de mij doen? De mij vervoeren desma potisma money. Dat is maar zelf no abi. Dat is maar zelf no abi. Zo aan de maar rij wan wagi. Zo aan de maar abai wan bonsu. Maar de gwa kerke e pot de 10 cents de dollar de 2 dollars sa de kan teki go buy bread. Ja de go de japater. Aparte ne roko, aparte ne pai fu euroso, aparte ne pai fa wagiving, not noti. Da yusrefi you piki no makarai wan by sigris refi. So te no ma pai bus fu seni chingas koro. Ma ye gwa kerki en go poti moni dape. Sa ina abisres refi. Je poti ting. Want je praxie je doet goed. No. Ine de bon. Want in het dubuji is je dubuji wan trawang voor meka trawang kafisi. Want amoni zijn over a Japon zijn na jasma voor gratis. Toch? Awagi zijn tek voor chago charasma gone presi. As mane like gasoline giyo. As mane te wagi mus gona na a monter. En je yepi voor pai. Dat soort boen je doet. In het doen je ze refiara. En dat in na so mensani san mi kan ka konti de brana sisa. Taki wi libisma san e takwe dubung di trawang. Omdat in you je vier ja yepi. Maar je benadeel je schrevi voor abung sa je moest doen je schrevi. Je tek alla je boom sa je abi en tek je fruisi hier oso gua strati. Isa soms mij doen. De heer oso de pota strati de weg. De heer zo'n me smij chasma kon in de oso kontang want de praxer de yepi. Maar de teacheras ma kono de shala de mankement ala de sani ala de problemen se waka commit you. De acties say de mi do dati. De acties zeggen, hey, mi me kwam fout. Maar te doe ke ba inoma hare puru toch. Nee toch inoma doe. Ja teke omdat die afverantwoord toe. Want kouta ki zo'n sonsma. E jimoni ala mu op ala wiki. Nou een gemeente of sanso, een organisatie, want de praxerie, ik kan het missen. Maar, ik kan just zeggen dat die, nou, je piking, je granny, of je neer, of je ma, voor Senegal scoren. En in Luku Boota Bransi sato, vele van u, Something abong we gi na vreemdelingen. Je met dat vreemdelingen, sma uit not ina bere. No ina oso for you. Je gi na wasma sang uit play taki yanga in Abu City. En dati
e kon tout taki de convo e kon aksi e kon ati wat a convo itaki yon. Nda koloko mo po so anse. Sede gona dwen jiwan trawang pe atrawo atali bisama na dorose. Sede de na koloko bikasi de duan sani. De afrontu den srefi. Tu. Dido. De koloko fado. Da de koko breuk yu koloko kontek yu koloko no. Fuyeb den. En son funuta. U ati buso dara. Dan. So isi waka gasma na sma baka. E yere no. Sisa John. Ika kanamina wa obi apresi. Ai kukwe. Da cara ne charigo. Ma te doro da pena obi apresi John. Sai sanga yo. Ye bigisiki. Kusi fala doti bam. Ano kala kwak sa brabo obi ateta kilo kusi sa. Jo sayu sa inombe konja so sref isairi waka konja mi. Bika imbe duso wasa nanga de konvo fu yuso so inodwe. Galuku no. Di a ifaron jano so ngoni ifaron. De koko mo make me take you say pesa mai tranga yesi. Itranga yesi a dido ifaron jaso fu for you. En so ten de come to ko jishen to sole isi. O son ten de mekitaki. Ya wa money de pote no presi. Matan so ten wasma ko aksi fa money ko aksi tuzo pa money no ma fe na money stress repi. A money for doing. A money for doing is a pa money go. Da baka wiki of 2 wiki go fe na money baka. Dat dan teken ba fu tegi taki. You know must be len asma. You know mag len asma amoni. Maar toch je op het toch voor do asane. Is verstaan Brazisa. Luku de konvo ne straf you director. De konvo e gi walo teken walo sani fu sori taki no. Abun atisa you abi ano fu traw na you. In do bunji srefi. In brasa you srefi, lobby srefi. En aba bribi 100%. Te abu en nakyo. Dem nakabun ang abun baka. Ma te nake ang abun baka. Sorgu taki. Tewe kong en soryu sani. Dude sani. En archi. Boom na you firi. Because metake alta you firi na 100%. You denki na 100%. You boskopu na 100%. Saya shi na 100%. Saya smeri na 100%. Saya yere na 100%. Maar zo'n ting. A de zo'n ting tutaki. Zo'n convo de kom take fa de bakru solesi. Abi lobby kori en abi poti de acid ding de piki voor de tap one test. One test altijd eko. Sabi one test altijd eko. Altijd yo kies test. Altijd sano kontaki e. De kovo altijd o kontaki e. Kuluku sa alibisma disi o do te usore so wasani. Da adena you know. Fu go denki want luko. Motegi wansan ya bransisa. U altijd even wasani. Altijd go denki e. Sana asasa mishi. Sana positief thing, sana negativiteit thing. Sami mi luko in sa mishi. En sami mi go denki da im go denki en luko loncho in you also. Ishti. Dat na belangrijk sani. Luko sang aboskopo et betekent et mika lusing. En go denki na aboskopo boom. En go denki na firi bon miki so an firi yon.
Mi gona so een presi, of mi nom gona so een presi. Of mi bel go een presi, of mi nom go bel. Of mi rei go, mi nom go rei go. En dat is na a bigi a belangrijk voor alasani. Na afiri. Want afiri sa de konvo e chakonjiyo. E soryo leki libisma leki yoka. Na fu make you waka a pasi sa na natata po jiyo fu waka. Ma wile libisma to Francis to. Uno abi wan soto denki taki. Ma ya ova. En a bon libisma to. Altijd luku ono luku a negativiteit nooit. O luku a bon fasi. Altijd a bon fasi. Altijd fu yepi. Altijd fu mekwasma briti. Dat na a denki fu wan bon libisma. Awan shi wan sma briti. Awan shi sonte sma ay dweng. Maar zoals mij dweng langa fu chawaning. Maar de wan sa wan chawaning ano bon libisma. Want te doen aan sani, in een verwacht niet trasan nem baka. Want dat in een ati do bunto. En volgens mij, te doen dat een spam kies wan san baka of zo mo. Na kaya so wan san baka later. Dat pe ana bunto. Maar Boeng Sama, ang kete ati de ko de tak luku jaso of kowe kom charigo. Of kom yepi, of kom hoor chin for you. They go to say go do. Dati na wan bon ati sama. Mada wan siki ye mek dape yisrefi. Wan sansa ye kweki kom. En daarom ta branche sa. Te you a konfo te you ta luku no in tapu sa ye do. Mo te itaki so to taki solisa o te in tapu solisa im luku bon sa ye do. O te da luku banga libisma. Te da luku banga libisma da im luku bona nga desmasa e kona yu. E benad kona yu kon teki yu boom. En dat ding e ka festi. Want so te ya bisani boom prakseri sa i kan do. Maar te taki mindri trawang da de yere. Dat trawang oslo e poko asitak. Ibe tak abala so sani fa ye dwen fa to is don. Das mano you know tuto. E ja switi fa tori e ja fa ala samus de. Da no ta ye tuto. Da ye ji na prakseri sa kon potini ede da wan transma. Das mo tika prakserati ko du sa yu poti sa yu kisini ede. En dem luku boom asmarati. E bigi asani sa you no bigiete. En als maar etron succes. Asafe ik go valk. Boom boom. Maar you no bigi srefangen. Of kontak i begin maar i stop. Maar asma godoro. Dat wat ik. You tak asma voor je idee. No asma no voor je idee. Na you gen je idee. You ding. Omdat je praxis nou boom sa je doet dat pe. Maar nou boom sa ne. Da plotseling say kapo sanga you tuto. Plotseling je kies, je kies alla de praxeri sine de na plotseling de praxeri tapo. Je kies alla soort mooi drink. Plotseling alla de drink dat tapo to. Alla sambi tapo. Plotseling je ben vrij. Plotseling afri tap tu ne vrij moro. Ine shi pres moro, ine shi dat je ga kampu, dat je guadisi, dat je dat pa wall ke vrij. Next alla sam tapo to. Alasani. Omdat zij het op branche is, tegen frontis refi. Awa moeilijk sani. Awa moeilijk sani. Want die alle de boom, want zo is we praxeer, te we do boom, toch? Na bepaalde sani, na walo sani. Want a boom mopo uitju, na sade ko voor abi. Toch? Adat na a boom sade jiyu. Maar we go overboord naar boom. We pusu srevi top da
a laatste kracht sawe abi. Sosofu yep trawang. Sosofu yep trawang bikasi wa wetak masara tangen yara. Baya mi asara tangen mo yepe mo borinya mo chawan preti nyanje. Ma you know sap ala tori fasma disi. Sasma disi do. You know sabi. En you know sabi na abere tori fasma tu. De go jugu jugu. De ye kwinshu bere muy tai. Te guaro ko ye wakanga nya ficharo ko ino wabai ni tisu preti nya wasana strati. Mas masa yepi. Amoni for you, abon for you. Ha, as maso da iputin ane go lola ane go kakasino duala so sadu. Sa you no sabi. Ma de kove so you ba ina bosko butak luku so. Ma ino abribi. Ino abribi se de om dat zeide. Je praat met dubo. Adido, je shides masa abon ati kring ati. Furuf ding. Des danga wa losari solisi. Wa losari en te eikong dat je kosi sang pesa. En dat je ko denki dat je jong na so mi bedu na dat mi bedu jong. Sang na jong sang. Maar no lati. Wat not no lati. Not no lati. Zolang you matik afrantwoord tapu you, zolang you kan kotakanga nanatata, anga de wasa man de bigi sama for you. Igo aksi paron, itike vrea wotu tapu you srefi. Maar no praxe temi aksi pa don tide, na tide alasan otapu. Akatek day, wiki, moon, yari. En zo'n tentai kom baka en ik kon ik de bifo. No, en ik kon ik de bifo. Ik kon helemaal travasi en zo'n ting. Ik kon zo chin zodat je nyana nga dringi wang. Ino manji no tigwe. Ino mango bay wan wagi taki bla op dir wagi of wagi sang. Yore awagi se abikane omen yari tabro kano ma bro komo dape da yo biji ko fe naso on dat say de kove praxer emi jasma disiso o praten bakakande dam noje wanta tranga yesete ane achi wata chezo sami ue genuno toch eishi wan kase ei furfure chago prati de tak de taki alibisma no leri mine taki braranga sitak imde kehat. Sarati nom absarati. Efi man yepi wansama. You mag yep wansama. Ana trobi suma. Mine tak family te metak in het algemeen sama. Libi sama. You mag. Maar je moet voorzichtig. Acties revi evi kan. En evi you man. No potis revi in wan fasitaki. Ino man pai yuyoroso, ino man pai pi wagi, ino man pai nitis wan kuku jisrefi, ino man pai wan dringi jisrefi. Want je praxeer amondati mika seneji, of mika leneji mi bifro, mika lemi vriendin, mika do this mi brada, mi sta, mi mami, paparazzi, alla soto. No curious refi. Wale fam taki brasisa, wil Boeng Sama sande. A mooi, a leuk, voor abafiri dat je yepisma. Maar in een wan broko you srefi. In een wan siki srefi. In een wan struggle with taki. Later, want ik kwam taki before. En hij kon tide en hij kon tamarabaka wan ting. Da yosha anaki. Da yoshi sai posa. Dis bede bransi sana poskobo sami wancha junu bung libi sama san detapa na grong tapu disi sana na tata jun a kriano fu proberi
de boenjus revi. En proberi sonten yepi trawang. Maar lokubu. Fa we waka pasi dati. Want a mooi aswiti. Maar baka pisi no switi. Srevi a trawang. Daarvoor ongeveer ko a yebi. A yebi. Metake a strafo, maar no a strafo. Metake wan fong. Wan opo ai. Barana sisa. Dis bera program ako na. Wisa bi tak abra. Den boli bisa ma. Sa dalon tuno. Sa ei proberi ei denki de boom jagron tapu. Sonta kang, ma sonta no kang, en sonteng a musu ma sonta no musu tu. Sa no musu. Iga stambara sisa. En zo groet ik allemaal voor die tapasso de bakana disi. Ik ben maar Piet Bakker, 24 september 2023 met de kwala mala grantangi doet tekateng voor artje a program nou. Wie zijn het idee? En me wiso allemaal wan boende, wan boniti, wan bon bakana, wan boemus de manteng pe ode. Kom je baro dape tapa a chatgroep. Odi dape, gaan we helemaal naar boven. John Health, odi. Kom maar make dape na serana, konde dape na oita. Ja, van weg pasi dape. De la site spier, odi. Minka, Delien, Hoogdorp, odi. Diana, Sibrido, odi. Jim Lawrence, odi. Sheila Klaas, Cairo, Gambir, Lishon, odi. Rose, odi. Sonja Boelstam, odi. August Favoris, odi. Saul, Paul, Dias, odi brada dapena in België. Niet afspraak, joh. Taka voor odi aan de Chia. Sandra Lapey, odi. Ik moet u bellen, maar ik zat even vast. Niet vast, weet ik doe dat morgen, vandaag niet. Letitia Goring, odi. Jennifer Nipte, odi. Saintja Garden, odi. Dankjewel. Minja Kalimo, odi. Orlando Steenbach, dapena in België. Odi. Eline Bruinart. Goedemiddag, weer nog groetjes vanuit de Belmer. Ja, Eline is van de Belmer mensen. Odi, dapena Amsterdam. Wow, dit is bij de alla de Nengsami. Oh, nee, ook goed. Ricardo, dit is de mundo. Oké, kom ik wakker snel aan te zien. Bak op mijn stop mensen. Ja. En dan hebben we Mildred Meinas, odi. Jermaine, Raymond, Prada dape na Israël. Kode na Domburg, Pasi dape, odi. JAE, odi dape na Serena Kondre. Philips Sastro di Wiro. Ze is met vakantie in New Jersey. Als die kon aan vakantie, ze geniet van de vakantie. Maar wegens regen vandaag alleen. Philips, het regent niet hier. Hè. Het is gestopt. Ik weet niet waar je nu. Nou, ik kon niet vinden. Hopelijk dat jullie naar buiten kunnen gaan en genieten. Genieten van je vakantie. Odi, dapen naar in New York. Mundo wentje, odi. Dapen willy gilly. Mensen, mundo. Na abrada, even bij Luko abagin van program, ube shime be pot de keti en me pot de telefoonnummer taki ook aan bereik abradisi, even een bij keti, sabradisi meki kunnen hem bereiken. Ik had de telefoon daar ook gezet. Ook Luko apisi dat baga mensen. Rima Riedewald, als ik het goed zeg, is het wat is het? Relma Riedewald, odi. Ricardo Bomgaard, brada, odi respecti. Van Suriname, we ben dati dasra na kodje babara. Maar mi kisa tori for you en dan wataki dape. Brada wataki dape zei kodje bi. Maar hartelijk bedankt en ik ga je persoonlijk bellen voor Jitangi. Respecti grand tangi. En brada asanko esesi misres kreke. Want die bij me dat is en asanko dan praat. Hey, wacht die. Ado suko esesi. Rinja Helen Nelsteen, odi. Florentine Bernstein, odi.
Maar yo, kasao, dapena in Frankrijk. Odi. Langa wina yere, langa uno taki barara wat. Taki wan de dis, mo beli wan de dis. Langa wina taki beli wan, mo beli you want uno tak langa. Tiem tak lang mensen. Uno neem ik kwalijk. Ik kwalijk. Ik heb het aan het tak weer idee. Maar mijn programma voor mij roko me drip in a date me sribi. En dat temi wiki. Da adereti. Nou, sorry is na hola kondre. Op strana kondre alatiba en dan. Stiweri toe. Maar ik doe alles wat ik kan om te bellen. Tide mo piki. Me no bel. Uno bel met tide braas. Ik kan niet mo piki want to berichten. Maar later ga ik dat doen. En zo'n test wat ik kan bellen. Dus maar ik kijk wat ik vandaag kan doen. Hoeveel ik kan doen. En wat ik kan doen. En morgen is weer de dag wat ik wel kan doen. Alle dingen zoeken maar. Van mij tegen het op balans zitten. Als ik me bel was, maar was maar bel me. De gesprek kan duren uur. Soms 2 uur. Uur en omrekenen. En me bel er is maar. Volgens mij. Is 4 uur van de dag voor mij. Doordat solliciteer me op een telefoon, daar ben ik een beetje al uitgeput. En dan ik doe persoonlijke dingen ook. Doordat me de achterlangen voor bellen, maar op deze patiëntie, ik kom naar jullie toe, maar bereid doen, wat taki, wat zit alles aan en we lopen alles aan. Ik wil je branche zeggen. Dat ben ik aan het doen. Maar wat bom gaat, odi, Estelita, Young Gavat, emitake bom, sorry, minutake bom. Odi, Robert, backboard, odi, Sigrid Bond, odi, les piki gran sa kapasi. Krati tangi. Robin Morgenster, odi brada. Mi chakatori. Mi te me roken asani mi rokening. Maar mi no kiezen helemaal. Maar ik ben bezig ermee. Hopelijk vandaag. Mobile was steen later. Even in Sribi. Taki even staan zitten. Ja. Een radiostation. Mensen met een radiostation is een beetje uit de lucht. Nee, helemaal uit de lucht. En mi ben atjeng. Ga ben ik ook uit de lucht treisde. Thuisde. Minister is nou een storing de in een programma of ama egotik poko zou me apwa a computer me abi wel schrijven hard drive en me apwa lop poko verschillende poko voor mevrouw eigenlijk mevrouw na kerkis maar en abi walo kerki poko tapasana zo sling dan a kerki poko e job poko tapa programma nou mag maar minister san kosta ik moet dat gaan onderzoeken en met dat ben ik bezig brada en brada sisa en moest het afstaan de wijn odi vanuit Amsterdam mooi tori agrafre lako is het lako odi vanuit Curaçao odi Srana Uma odi vanuit Nederland, Elsa van Dam, Reizen, odi, Frans Cairo, odi, Frekoslager, odi, brada, minister, emi piki ba, maar even niet, meluku baka si mambos kopuji baka. Yo, Jupiter, odi, vanuit Wang, Blessy, Sonde, tangi. Jerry, luister ook, jouw Jupiter, odi, Goudje, Linger, odi, Marjorie, Beautiful, Souls, Excel, odi, Marjorie, Beautiful, odi, en iedereen daar zo, odi, en daar hebben we, is een vamp of kamp, odi, en we hebben wel agraf, lako, odi, wat betekent het als je in een droom een familielid hebt gezien. Oh, dat na schenk dan. Dat na schenk, brada. Na schenk. Is dat kan taki akan de ala susane eva helemaal a drink im sen konti na mi kan taki mana ap tudraye shi nak in one drink na wan sheng sa sonten je doa sani sandopong ivestan of yo doa sani sandopo akan de ala to say ivestan and if you shuanik and anek sa you shi nak dat want dat je wan sando de bon wan soort of promo dape verstaan of promo dape en dan gaan we Tertulien Johannes odi dan gaan we dan Charis Apensa odi let's speak is agafasi so lobi tangi en
En Mini Mompei Odi Odi. En dan gaan we Ersan Parjo Odi Odi. Margot Jordan Odi Odi. Respecti Joyce Terran Odi Odi. Frans Caro weer Odi Odi. Afrohid Lako is er iets aan de hand als je zilverring helemaal zwart is geworden. Ik was zilverring zei je abi nooit blakka plotseling aan mijn blakka. Dan sonte was sande. Maar sonte aflopen to samsat duren wat tijdje. Nangayu. Wat solisi? A blakka solisi. Toch? Nou een teken a convo wan gio. De convo. Wan gio. Tak imluko wasan de bunangayo. Wasan de ina also voor jou een probleem there. A also me bedoel justing hè. Wan probleem there. Maar if a linga nooit blakka, maar plotseling, le fam tak plotseling abigi blakka, dan moet ik zeggen. Akka de ala sosane. Maar morgen voor ik wang yo. Because na je wearing. Akanta ki wan sani sang de, sana musu de, of wan pasi sa waka sa waka. Ala sosana kan de. Daarom, im luko in je ozo saipsta. Je ozo da justin. Ja? Abo. En dan gaan we dus naar Samuel Dra Yubitana Odi Jalil Mont Odi Respecti Grani nang tata ding Boeng tapu grong tapu asabi na konfirmasi fa aden. Dapat enak kau de leki waktu nang trutori berada Odi yebi star Odi dapat nastrana kondre. Sandra Wijnaldum Odi Albert Pinas Odi Nestaking Odi was je verjaardag. Elsa van Dam Reizen Odi Albert Pinas berarti dan kunt u me contact met me opnemen. Ik heb met u gedroomd, met mij gedroomd. Oké, wat dat gaat door, dat wordt de eten. Mensen, waar is samen wat tegen hem? Te jutre Abrami hè? Nou, boom train. Dat wat dat ik mina train voor jou. Anoe. Nou, konvo zo'n ten na afesima. Na fesima voor jou. En dat wat dat ik aboskopo imluke fini. Imluke fini pikasi drenangami. Dat wat dat ik ano gewoon. If je drenangami dat betekent nou boendring sang je moet zo loko boen op ikasi nou een taki dape nou een sang abigisma voor jou. E sorry. Maar wat taki? Ik weet taki. Te wan kon je met dat mijn belly, ja? Abo. Sela klas Odi Meli Mopei Odi Gratangi Safi Shell Lee Hill Odi Malin Dogman Odi Dalpur Odi wanneer ik gratangi na bikin ja mooi daarvoor brada mijn belly toe om ze te tori maar we gaan dat volgende week doen. Malin Dogman Odi Isabel Lita Odi mooi Frans Cairo Odi Tertulin Johannes Odi Melang pada bela moeder dat pena swallow met vader dat pena swallow met child dat pena in zwallow kondre no ano kondre foto na in Holland kondre Odi pa elo sanena Royan Tokar Odi Henalinger Odi sisa respecti grain nga sa kapasi. Ja, en dat waren al die berichten dat ik kon zien daar zo. En dan mijn telefoon snel pakken. Wat ik even snel. Even. Calculatori. En dan. Oh jee. Apisitori. Gue mensen. En dan weet ik niet wat ik moet doen. Sorry na. Kolgo kan de me kan. Ibikan kading dinape Sonia Bustan bla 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 Frans Caro Philips ja heb ik dat gedaan Daliana Sibilo heb ik gedaan Odi Angrave Lako Odi dat heb ik gedaan. Ik kijk naar even mensen als ik mensen heb gemaild en mail dat mijnas Odi respecti grand tangyang sa kapasi. En man je bij zo Odi grand respecti Helena. En Dinja Helen Odi Nelstein Odi en dan zegt Mildred Mijnas Odi Mildred Mijnas Odi mensen. Mensen, dat was het vandaag voor dat programma. Ik hoop dat we zijn.
Dene sa no kari, me baru een bigi odi tiri tapasone bakana is op zondag 23, als ik het heb goed, nee, 24 september 2023. Ik was niet maar nog genoeg fiat, obia maar genoeg fiat, obia die staan katatsi obia. En neem na titi, mensen, me baru di nane van tata obia. Obia gada voor chima. Kaba profe. Ik wens jullie allemaal een prettige avond, prettige dag, prettige morgen, prettige middag. Tire tapadi en met de kom voor grand tangi, die de chau conversatie visi, a radio, a telefoon, fuko arti a program tide, angalale speki, nanga saka fasi. Me jumbaka, u lobby schreef, brazo schreef en bribi, 100% tapu schreef, dan o go waf asi. En u altijd denk ik dat de kom voor altijd een potentap test. En tegen potentap test, je moet sa a test. Zo'n ding, a tranga, hè. Wie, te weet wie unu, dat me ding net toe. Zo'n ding, a test tranga en zo'n ding, je fadom. Inepsa. Maar dat im go baka actie pardon. En natuurlijk om een actie pardon. Zolang je actie pardon, dan ogon na fasi. Solisa pardon okon direct, solisa ne kon direct. Maar im a patiëntie. Patiëntie kom voor altijd a patiëntie. Willy bisma no abi patiëntie. Maar probeer abi patiëntie in alla sansa doen. En bribi dat na bigi sani. Ja mensen. Brazi sami wanta ko bigi oriti ta pasone bakanesi uteka dei en ulobisrefu brazo srefi. Ja. Odi.